IFM News, Lokal. Inpasigurado ni Jail Inspector Sheila Marie Sapade na Jail Warden di Bureau of Jail Management and Phenology dito Siyudad Kilawaga ang natalgot ti sitwasyon na itibalo di tibaot at tinapudot a panyempo. Kunana, saan nga agdudupudot dagitoy karag ti seldada kan well-ventilated ti amin na inlawlawag na nga dapay iti maiwaywayat at check-up at tapno masiguro nga awan iti sakit dagiti persons deprived of liberty. 54 male and we have 10 tikadwan nga kaso tayo tatakit ito yung makunko na nga RA 9165 so ti mostly nga may komkomita ta hantay met congested kasi na po Diyos ure kapudot na hantay yung nga deti congested dito yung nga aduunay nga natita ta overcrowding kumawin nga na baden. Well ventilated mo, ma'am? Well na po, well ventilated ti BGM Pilawag City Jail. Kabayatan na iti agdama aday ti 54 alalaki kan 10 babae kinakabalo da kaadwan karagitoy kat sa mangsangoy ti kaso panaglabsing ti Republic Act 9165 wenno ti Dangerous Drugs Act of 2002. Para ti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.